etla nasezantsi yandimikelela ngane zakomkhulu eissuka mane kulanze mashingeni kunini manje a suka asuka suka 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 a bafowethu phoke ziyawuthini zimdola kunini siyikhuza iingane zethu neengane zoobhuti sithawe engane zethu sukane makhehleni ekano shukadedi ayibo hey hey awazizwa lesingane awuphoko uyothindo dada mangabe kuvuma oyega oyegazayo siya uthinti kade siyikhuza lezingane sikhuza eze sibhenguze ngezandla zombili khloka abantu bekhuza uhawe sikhu awazizwe ingane zethu kanti nawo amadoda laba basathembekile uyazi mina ngikhumbula uma ngiqala ngihlangana pha ngivula amehlo wayethi umnumuza nama inqoma ingane athi wengane yamungwa kwabani isho athi awazi wamhla emntana ama uyiphathe kadle ngoba babazi ukuthi buhle bu njengeyefe ubu yinto edlulayo ayisuka phoke siya uthini mangivumumunikazini ngoba nenyoni yayamawala ibona innhlamvu inyakaza iguqela phekoomhlabathi kanti noxha kungaphansi ayisuka kulungile madabantu bangangilandelele inkundla yami yokhumana facebook page wami uthi eh pumlani idladlalazi yomkhonyovu kuinstagram ikhona pumlani bp lapha ku twitter ngekhona ethi yomkhonyovu kanti ku youtube ke laspete khona ingciki yonke mawuthe nje pumlani uyosuyangithola ayi akhumbule umkhulu sengihamba maduda indoda eyayizondla sihlala mathunzonjengomthakathi unyamaengqena umpunyuupunyu madakle ndawbaoznkombexabele gani udlanini bantu abami ngisuthi mna ngizawudlunyokasuka bazondabant dlala emaxhebeni ziyakuzonda izayona ayi suka madud umkhulu zala ubabaleyo ayi niphile bafuke thhla nasezantsi shomina nkunze umfko amadakeni sho mina niphile bohamba koke niyogcina njengenhlabanina amen